kas või mis on artistide agentuur? Et räägi natuke lähemalt sellest, et kuidas see meie tänasesse peo ja pulma konteksti sobib? Lisaks Hermanile, kes meil siin täna esines, pakub meie agentuur väga suures valikus erinevaid artiste ja teenusepakkujaid mis tahes üritustele. Bändid, muusikud, tantsijad, õhtujuhid, pulmaised ja nii edasi. Meie kataloogis on sadu koostööpartnereid. Pakume teenusegarantiid ja pakume oma klientidele ka hingerahu läbi selle, et juhul kui plaanidesse peaksid tulema muudatused, näiteks mingil põhjusel tuleb pidu uuele kuupäevale edasi lükata, et siis aitame hea meelega vastavat ümberkorraldustega. Ja seda ilma täiendava tasuta. Et oleme oma klientide jaoks olemas kuni ajani, mille sündmus kenasti teoks saab. Et kelle pulmaplaanid mõtetest, võtke julgelt ühendust.